Esa tos seca no te deja dormir por la noche. Con este jarabe casero podrías calmarla desde la primera noche. Si sientes la garganta rasposa, una tos que te irrita y pasas las noches en vela, es probable que tus bronquios estén inflamados. Aquí tienes una solución natural, muy sencilla en rábano con miel. Simplemente raya un rábano fresco y mézclalo bien con 3 cucharadas de miel. Deja que la mezcla repose unas 4 horas. Después, cuélala para obtener el jarabe. Toma una cucharada cada 4 horas. Este remedio ayuda a eliminar flemas, calma la tos y suaviza tu garganta gracias a la miel. Úsalo por un máximo de 5 días y nota la diferencia.